Aruba, Aruba, bon nochi, bon nochi. Bon bini na mi prome podcast Ban Papia Salud. Mi kier a sali na gradisi Jeff pa duna nos e oportunidad akinan den Soppy Mix Studio, e lugar kaminda tin mior podcastnan na Aruba, Antias y Hulanda y un beki na mundo. Tambe danki na esnan ku hasi e programa aki posibel, Sanin, mi team, mi crew, Candy. I klaro, danki na e promé invitado ku mi tin awe, ku yama Jorge Yassagaray. Pa mi splika un ratu, e intenshon ta pa den e podcast aki, klaro nos papia di salud, ya ku manera boso sa no tin nada mas importante ku salud. Nos tin hopi problema pa loke ta salud na mundo y na Aruba y mi ta kere esaki ta un dje medionan caminda mi por trece un help dilanti of advies of ayudo pa nos mehora nos salud pa asina nos cambia y drecha loke ta salubridad publico di Aruba. So esei ta idea di programa aki. Un bia mas bon bini na e prome podcast. Danki pa wak nos y follow nos. Mi ta laga Jorge introduci su mes prome pa nos bai na e entrevista. Jorge, bon nochi, con ta? Bon nochi. Danki pa e invitacion. Sigur cu si. Mi a pensa di bai riba bo pasobra bo caso ta un caso hopi Interesante vooral di unda bo tabata y na unda bo ta awe, cual nan ta bay scucha un beki. Jorge, ki ta bo, cuanto aña bo tin, ki ta bo profesion? Bon, mi tin 50 aña actualmente, mi ta traha na banco, mi ta den e sector comercial, e pa account manager na un banco aki na Aruba y ya, mi ta traha hopi cu cliente, diferente tipo di cliente, hopi contacto cu hende, dus e ta varia y hopi interesante. Ok, Jorge. Jorge, dor cu e programa ta mayor nos ta bay directo al grano, mi ta un hende hopi stret, mi ke bay direct tambe y mi ta kere informacion cu bo tin ta asina valioso cu nos ta bay direct al grano. Jorge, ki tempo, kiko a pasa precies y con e problemanan di bo salud a cuminsa? Bon, eigenlijk mi problema di salud a cuminsa, ma bay haci un, como un controle, esey ta na 2015, dus bay haci un controle y dokter bin topa algo cu e mes di, no, esaki mester wordo aki na Aruba, nos no por atendele, mi tin cu bay Colombia. Miami ta bai Colombia. I kon bo kon bo kon bo ora ku bo haña notisia ei ki esei a hasi bo? Bo ta un hende ku ta ku ta reakshoná di bia ok let's do it ban fix e koki òf tòg un momento bo a kai den otro bo a sak No, kai den otro no. Den ami semper ta pensa van bo tin dos opshon òf bo ta bira negatif i bo ta keda keha i bo ta keda den mesun kaminda òf bo ta bisa no Ban p'e, ban wak kon nos por fix e. Pasobra mas bo tarda ta mas erg e ta bira. I na e momento ei mi no bai buska mas informashon si over di loke ku dòkter a diagnostika mi kunel. Pero mi di ok, m'a papia ku mi kasá, nos a regel loke nos mester a regel kinan. Bai Colombia. I a bai Colombia. I ora bo yega einan, ke a pasa? Nan a detektá ku ta bèrdat? Mi tabata tin un tumor ku tabata kresiendo en No ta un tumor maligno, pero e ta un tumor si nan no a grijp in, lo a keda crece cu op gegeven ogenblik mi lo a perde mi bista, mi lo ta tin un desequilibrio hormonal cu ya pia nan la crece mannan, dus e lo ta ta algo no comun pero cu aki na Aruba anto no ta pasa hopi pero cu ta afo na lugarnan mas grandi cu ta pasa basta. E tin un nomber? E ta un hipofise, hipofise tumor. Ok, dus. E ta net aki na, net dilanti na bo frente. Nan ta yam'é tambe bo third eye chakra. Ok, ok, si, si. I ora bo haña e notisia ei na Colombia, bo a keda di bia of bo a bin Aruba i bai bek? A bai, mi tin ku bisa neuroloog Dòkter Laclé a yuda mi hopi bon. Di biaha el a Zorg pa pa bai ta pa bai pa operá. Dus el a rekomendá mi un di e mihó dòkternan di momento na klínika na Colombia riba e áreanan ku ta na Cali, Valle de Lili. Anto ora e dòkter a bolbe hasi e tèstnan djis pa konfirmá un ke otro i a bai sala di operashon. Oke, dus bo operá einan. Sí. Alright. Esei ta 2015 mes? 2015, 22 di april. I ora bo a bin bèk, Ba wak mehorashon ta tin un kambio of kon kon ke a sigui mester a bai bek bai double check of. No, mi no mester a bai check pasobra kina mes e verdere control a tuma luga. Na comienso bo no ta mi no a nota echt un wat betreft salud mi no a nota como a bai atras of algo asina pero ya e recuperacion ta ta lento. Ja, despues poko poko el a kuminsá trigger otro side effectsnan ku a trese varios kos den desbalanse. Entre otro mi peso, mi mester bai usa medika medikamento kada biaha subi subi, mi mester a injektá groeihormonen na un dado momento, schildklier, diferente medikatie mi mester a bai usa anto ora Op dado momento ya e ta ta bira frustrante, pero asina mes bo ta keda positief. Te ku dado momento bo mes ta bai buska riba internet, bo ta bai gym pa riba mi mes, pero e no ta ta funshoná. Te ku hunto ku mi kasá Sandra nos di no, nos tin ku trese kambio. I esei ta e momento ku. Pero bo ta sinti bo malo of gewoon? No, mi ta sinti mi malo. Of straño of ta tin algu ta ta. No, gewoon mi mood. Mi ta ta ripar'é na mi na mi mi mood kon mi ta ta mi beis, mi peso, mi pañanan mi a yega te na size 36 ku ya no ta ta algo no ta ta algo normal. E dòkter mi no keha si, e dòkternan kinan ta ta semper a ta ei pa pa yuda, pa duna un man. I nan mes ta bisa ya pero antes mi ta ta spòrt, mi di si pero awor bo tin ku bai trankilo, bo no por kore hopi, dus ya anto. Mi no ta gusta tuma un no. Kon bo famia tuma e tuma e e situashon aki? No, e hopi supportive. Mi tin ku bisa mi kasá ta tin i e tin ainda hopi pasenshi. Dus i no di banda di famia mi a haya mi ta hayando ainda e support, e push pa ya pa no give up. Mi yunan nada di keha. Mi sua, mi cuña, mi ruman, Tur hende support ta tremendo. Toch bo pensa tin momentonan cu nos ta nos so of nos ta sinta un caminda, pensamento ta bay leu of e por ta unda cu ta. Ta tin momentonan cu bo ta bisa Dios pakico ami kico ki ta mi ta bay bira bon mi ta bay. Si, bo na mi bay bek un tiki na 2005. 2005 ora cu mi a drenta, semper ta bisa mi casa y tur hende tambe, ora mi a drenta e sala di operacion a sali un Jorge, a drenta un Jorge pero esun cu a sali no ta e mes esun. Kico bo men esey? Kico mi men esey? Cu mi ta wak bida full diferente, mane un tema masha simpel mes cu hopi hende tin miedo di papia di djele ta morto. Pa mi esei e ta algo normal. Ora bo drenta, ora bo sali, bo ta detach di eigenlijk di tur kos. I no komprende mi robes ora mi ke men detach ku bo no ta worry ku nada, pero bo ta mas konsiente di Di bida. Bida ta hopi mas ku un por ehèmpel un outo, un kas, un no e ta Bo salud y prome cu tur cos bo bisa no mi ta stima tur hende pero ami mes no no e ta fout bo tin cu abo ta e persona central si bo no ta stima bo mes bo no ta balora bo mes bo no por bo no por bisa cu mi ta kier mas pa persona a persona b pa mi casa pa biu no so si bo no ta cuminsa acerca bo bo ta gaña bo mes pasobra mi tin un teoria masha simpel mi ta punta un dede pero bo tin tres otro ku ta punta na bo para dilanti di un spil dus. Sí. Sí, i i mi ta imagina mi ku ya ora bo bin bek bo mester bo bisa bo a sigui sierto medikamento pa tuma nan, nan ta tin nan nan side effects eseinan. Anto na ki dado momento bo a bisa okay Ok, bo a kuminsá konta wòrdu ku bo a disidí, ok, bo a hasi algu. Un, dikon bo a disidí esei? I dos, kiko bo a disidí presis pa hasi? No, e tabata eigenlijk mi kasá ku mi si, no, mi di ku nos tin ku kambia nos forma di di biba. Den e sentido mi ta papiando di nos tin ku ta mas committed na e parti di Ehersisio di nos mesun salud. Healthy lifestyle. Healthy lifestyle. Mi di kuné, wak, nos konosé René di añas. Ban seka dje, e te ora ku nos a, nos a klòp seka bo, ya, covid tambe a klòp na porta, esei a trese poko kos for di desbalanse, pero nos a kuminsá, nos a kuminsá. I ègt na aña pasá, na augustus, sèptèmber, Nos a cuminsa, nos a echt dedicated, caminda nos a cuminsa vast cu. Duna un ehempel mas o menos con e tabata, anto kita e cambionan cu poco poco boso a cuminsa haci como como ya esposo y esposa como famia. Con con un ehempel asina, ki ki boso ki ta e prome cos cu bo a cambia por ehempel? E ta breakfast, e ta lunch, e ta bay cana mainta, e ta movecion? E ta e ta un combinacion, e ta manera di come. I move. Mane amo kuminsá bèk. Jog, kore, mi ta gañaba na prome biaha nan ta mas Lenga afó. Kana, gatia zelfs, i poko poko a build up. Na kasa Sandra kuminsá zumba, tambe pa build up. Djenan, eigenlijk djenan el a medio kuminsá pasobra kaminda ta bai zumba, el a medio haya un meal plan. Esei nos a kuminsá volg. Mi ta gaña, ta tin ora pa mas lihé, ah, ban pasa kumpra algu. Awor ki nan bo ta mas konsiente, no, bo ke kumpra algu, ban kushiná algu. Of unda nan tin algu mas saludabel ku bo por bai, bo por bai kumpra e ora si bo ta eskohé pa, ya, djadumingu asina tin ora ta tait bo ta, bo ta buska pero bo ta wak kiko ta e opshon di mas gezond ku bo por tini. Si, bo ta pensa promé awor ki djis yega bai kumpra kos. Ok, dus bo a kuminsá jog, kuminsá move un tiki i na ki ora bo a di bo a dal e stap, bo a bisa e tweede stap ku e bai un tiki mas serio den lokual ta e training, e komementu? Ora di eigenlijk ku e lockdown a suavisá na di covid, E ora nos a cuminsa, ta ta medio augustus cu nos a bin cerca bo mes, anto e ora nos a cuminsa build up. Inderdaad na comienzo no ta ta facil pa mantene, pero awokinan nos tin un ritmo y ama sigui core. Awokinan mi ta hasta ingeschreven pa e carera di KLM, cinco kilometer so asi, di djasabra, di djasabra awo. Siman pasa mi a bay core dies kilometer, mi a wante sin problema, mi tempo mes mi a keda asombra, 53 minuut, mi a keda manera ok. Tot ainda. Dus, tin speransa. I mi yu hòmber tambe, mi tin ku bisa ta ta semper ta bin si, bo ta ta atleta ántes, kon bo por a laga esei? I mi yu muhé tambe ta si, bai train ku René, René sa kiko e ta hasi, so m'a train ku René. Dus, tur esei nan a push nos tambe un tiki pa, no, ban, ban hasi el'e, ban kambia sierto konan i. No regrets. I al contrario, awor kinan ke moda di come, tin ora bo ta mane, ya, na trabou awor kinan bo ta gewoon, no, mi no ta tuma e e treat, sorry. Bo ke trece algo, trece un fruta pa mi, si no? Danki, pero no. Te kere bo mes, no? Loke bo a menciona awor, no? Hopi hende ta kere ku ta, antes a tabata koe como mal manera of algo asina, pero no ta, bo ta bezig ta take care di bo mes. Mi come bole, mi no ta yudando mi mes ku nada. Exactamente. I mi tin ku bisa, Tin varios cu a tambe a haci a join e fasting program. Correcto. Y tambe nan ta mas consciente y nan ta wak, oh, m'a baha hopi, so m'a baha di 94 awor mi ta 78, mi size a ta casi 36, awor mi ta 31. Bo a baha di 94 pa 78. Pa 78. Esei bira cuater cu. Dieseis kilo. Dieseis kilo. Bueno, hopi bon. Boso nan a scucha dieseis kilo. Correcto. Mi kere bai einan next, dus bo a cuminsa move, training, gym, y bo sa join e fasting. Si un hende puntra bo, Jorge, e koi fasting ei, kiko ei ta? Of kiko ei hasi pa bo? Con con bo ta splica e cos ei? No, mi ta la mi lo cuminsa pa mustra un potret di before en wak awor, pasobra y ainda no ta full. E fasting a yuda den sentido no solamente tin bo comimento, pero e ta trece disciplina. Ja, paso mester, si. So si bo no tine, bo ta screwed. Anto e disciplina no ta solamente den come, pero el a trece disciplina den trabou. Bo energy, energy ta Sky high. Ta sky high, letterlijk. Ja. Anto bra, In tur sentido. Añas, den tur sentido, letterlijk. Sex drive. Den, exactly. Y no ta esei so, e ta gewoon weg. E ta un gevoel ku mi ta di aña sin sintiele. Tempu mi ta kore, mi ta echt, mi ta mi kumsa kore ku mi dieskuater aña. Komo atleta mes, si. Komo atleta mes, e energia i nada, mi ta tin hopi tempu sin sintiele. Ki ta mas largu ku bo sa fast òf ku aba fast? Nos a kuminsá ku, nos a kuminsá ma fast, ma yega te 40, 48 ora. Dos dia. Okay. Dos dia. Okay. Pero despues tambe m'a drop hopi lihe obra papiando. Nos a ajusta. Mes, nos a ajusta pa mi pa tene mas controla, pero e fasting lo bira algo, lo bira algo, algo normal. Normal. Si, parti di bida. Esei ta idea tambe, no? Hopi hende ta comprende cu yuna mester bira parti di bo bida. Na nos edat, mi ta papia nos edat pasobra mi ta riba sinkuenta, bo no tin ku yuna hopi, pero nos tur ta supos yuna. Esnan ku ta bai binti, bintisinku aña no, eseinan nan mester ègt, nan mester intermittent fast, men nos ta yama esei, dus dieseis ora, diesdos ora. Anos si tin ku yuna tin bia bintikuater, kuarenta i ocho, pasobra e ta yuda masha, masha hopi mes, i no ta bai dieseis kilo so. Un bia mas, mi ke ripití e koki, fasting no ta pa baha peso. Mi sa ke ta hopi popular i ta hopi hende ta follow i ta hopi hende a baha hopi peso etcetera. Pero nos bai skucha di Jorge awor aki, pa mi punto mas kardinal ta e kombinashon di moveshon, fasting, lifestyle change Jorge, segun mi a komprondé a pone ku bo ta riba kasi niun medikamento mas. Di kuantu medikamento bo tabata bebe i unda bo ta awoki? Mi a bai di Mi ta riba, eigenlijk mi ta riba seis medicamento. Okay. Y awoki mi ta gewoon ariba uno. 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 Increíbel, huh? Bo tin sinku eh, medicamento ku no por hasi bo daño mas, paso nan ta hasi daño paso bo no ta bebe nan mas. Sí, dokter ta bisa bo no, pero... Kon ku a pasa eigenlijk? Ken, kon, kon a para medicamento? Ta tin un test prome of kon Sí, a pasa? dokter mes a kuminsa hasi test. Anto e ta ta wak progreso. Dus prome ka kita ta ta e e spuit e hormoon, e groeihormoon, despues poko poko a baha nan ya no yega kita kon nan a prueba No, pero si, ku tempu, si. a keda kita nan i hasi test di sanger i al kontrario nan ta sali miho kada biaha anto ku e di okey. Esei a surprise bo? Of bo tabata verwacht of bo tabata spera of of? Mi tabata verwacht pero no verwacht ku nan la kita asina hopi asina lihé. Si, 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 si. By the way, fasting ta promote GH, growth hormone. Ora ku bo no kome, kere mi, hopi hende ta komprende e parti ei, pero si. Dus bo a kita for di e GH artifisial, anto ora ku bo mesun kurpa ta produce GH, ku ta growth hormone manera bo menshoná awor ei. Cual ta un dje konan hopi interesante. Dus awor ki bo a bai bo ta na un medicamento so awor ki. Anto si mi mag di puntra bo ki kon e Jorge di 2015 ta of e Jorge djawe compara ku esun di 2015? Ah, sowieso full full un cambio. Sowieso ora ku manera mi a bisa mi a sali for di e OK, mi a sali diferente ku otro pensamento i awor ki nan despues di a echt hasi e cambio grandi radical na 2020 Po, mi ta sinti ku sky is the limit i ku ainda tin hopi pa bai. Ja, ja, ja. I klaro, e gym tambe hasi un diferensia. Sí. Jorge ta train peso tres be pa siman. I mi mes tin di bisa mi mi a wak e kambio den bo kon kon komo ta bisa kon bo ta yega gym ku gana di train bo ta bo ta yena nan ya Rene ki nos ta bai hasi? Sí. Ban mira ban mira estoy papia Rene ban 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 pa mi move move move. Sí. Si bo por konsehá kalke hende ku ban bisa Lamentablemente lo tin un mal noticia awor aki cu nan por tin un tumor of un cancer of algo asina ey. Ki ta ki ta bo conseho pa e hende ey? No, mi conseho sowieso lo ta pa si nan a diagnostica bo cu algo bo tine no bay lamenta pasobra no ta yuda. Gewoon busca e banda positief y gewoon bringa pa bo pa bo salud. Salud, ya. Y e por pasobra. Abo ta living proof. Sí, mi a hasi hopi cambio dor di cambia e mentalidad, e forma di pensa. Yeah. Y ya, e ta, e ta sacrificio den sentido cu ya, bo no ta, bo ta hasi cambio, bo no ta, bo ta kies pa bo bay come un, ya mi no ke menciona un nomber di un lugar, pero No, un algo, fast food. sí, un fast food, un un fast food food, procesa, sí, correcto. Un comida procesa, sí, esey ta e palabra mas adecua, un comida procesa of bo ta prepara algo Yeah. Saludabel pa bo. Nan nan a dokter por a splika bo of nan a menshoná kon bin bo a haña e e tumor of ta algu ku ta e E di e ja esei ta algu ku ta pasa randomly. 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 Ja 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 ja. Tòg tin hopi hende Jorge ku bo sa nan ta skucha e mensahe, nan sa ku nan tin di kambia nan lifestyle, nan sa ki ta e konsekuensianan di sigui kome kumida prosesá, pero tin biaha nan ta bira bisa bo gewoon, ah mi no por, mi no por keda sin kome tal i tal kuminda. Kon abo ta wak, kon bo ta wak esei? E no ta, e no ta fásil, pero dado momento Bo ta bai haya bo para na un cruzada cu bo tin cu haci un coi, un choice. Juist. E ta. Of pakico yega na e cruzada ei mes, mi ta No, bisa. si, esei ainda, esei ta mi evita yega e cruzada, pero Ja. hopi hende e ta human nature. Ja. Nan ta yega e cruzada, anto einan e ora. E cambio ta bin importa. Einan e ora e cambio mayoria biaha ta bin. Ja. Tin ora ainda bo ta na tempo pa bo coge e bocht corecto, tin ora tin cu ta bisa no ya, so be it. Sí, sí, sí. Ya tin ora ta, ya, ta laat y sí ta lamentabel, no, cu bo a scucha sigur for di un caminda of bo sa masha bon cu bo tin cu haci un cambio y tog bo ta sigui cu e lifestyle nan te ora cu un cos pasa y manera bo di tin bia bo por haci un cambio, tin bia bo no por haci un cambio. Y awor aki, dus bo ta riba un medicamento, kita y kita e pronostico of kita con bo ta wak e future? Lo bo tin di keda riba e medicamento aki of esey por ta E lo so kita? aki nos lo tin cu wak esey on the long run, si esey tambe lo por lo por kita of baha den dosis. Den dosis, ja. Den dosis. Ja. Y voor de Pero rest? ami ta positief pasobra e medicatie ya un biaha caba a wordo yega wordo kita, el a bin bek eigenlijk door di E operashon ku mi mester a hasi. Ah, oké, door e operashon, ja. Sí. Ja. Voor de rest, bo ta drumi bon, Sí, bo esei tin bon tambe ta, apetit, esei tambe sinti ta mi un bon. otro kos ku a drecha hopi bon serka mi ta e drumimentu sobra promé mi ta tin mi ta ta spierta mi no ta por a drumi e drumimentu asta esei dòkter a manda mi un tempu melatonin pa la Esei ta un otro hormoon atrobe. Correcto, si. Pa wak pa por ayuda ke drumi. Si, bo ta ta drumi, pero e no ta e mesun drumi. So e ta Di bo un mes. drumi artificial, e no Ja, ta un si, drumi si. natural. Bo por Induced. drumi dies ora, diesdos ora trankil. Bo ta lanta, pero e no ta meskos. Si mester kompar'é awoki, e tempo, e momento e kaba bo ta ta, ora mi us'é, pasobra ya no ta ta wanta mas, bo kurpa tambe ta kibra. Dus mi ta ta us'el, pero Bo ta drumi oranan pero ora bo lanta tog bo no ta sinti bo meskos ku un soño ku bo mes a drumi i bo a lanta naturalmente di dje. I awoki mi ta drumi i pa sinku or automaticamente mi ta lanta. Fet fet. Fet fet, bai kore por lo menos un mei ora, bin kambia. Kuantu pa siman bo ta kore? Sigur entre cuatro pa cinco. Ok, claro, mi ta prome cos. Sí, Stro bashi. Mi ta haci dal, mi ta bebe mi Y bo ta sinti cu bo ta kere apple cider vinegar. Vinegar, si, si. Sí, mi ta bay dje, ora mi bin bek ta e green juice, Yeah. baño, shower y Yeah. un breakfast. Mane si ta pone riba schedule anto pa pa breakfast. Yeah. Y bo ta bay trabao yen di energia. Yen di energia. Sí, sí. Bo mes a nota tambe, bo a bisa mentalmente bo ta bo ta mas clear, mas creativo. Bo sa? Sí, bo ta mas bij, bo ta mas aware di kiko ta pasa rond di bo. Sí. Sí, bo ta mas, ya, bo ta mas, bo ta bin ku solushonnan, bo ta wak di, mi wak den mi mundo di trabou ki mi ta hasi, bo ta bin, bo ta wak un kos, bo ta bin ku e solushon hopi mas lihé den trabou, pero tambe den kas di bo parti personal bo ta wak hey no esaki nos por hacié diferente dus bo ta mas bo ta mas bij hopi mas bij. Pa pa e esnan ku ta wak nos haña un idea di kon bo dia ta i ki bo ta kome presis i ban kohe un dia ku bo ta fast por ehèmpel it doesn't matter kuantu ora bo ta fast dus bo ta lanta mainta dal bo korí bin bek no sorry bo ta lanta mainta dal bo apple cider vinegar pa mi splika dikon esei ta E ta un sorti di, mama yam'é detox, e tin yen beneficio apple cider vinegar. Dus den mi plannan mi ta hinka esei sempermente hunto ku awa lamunchi pa detox e lever un tiki, pa prepara e stoma, pasobra bo tin ku prepara bo stoma, bo yega kome no ta dje healthy pa hasi esei. E ta bai hasi korementu kual exercise meinta trempan stoma bashí te mihó ora si bo ke Baha peso of mantene un body fat abou cual ta hopi importante. Ora bin bek el a menciona ta bebe un green juice, esey ta un juice di puro berdura, no fruta. Mainta bo no kier ningun tipo di sucu como prome cos. Bo kier berdura, bo kier nutriente, bo kier vitamina y mineral. Hopi hende no comprende, fruta ta healthy, corecto, pero e tin sucu. Berdura ta e unico cuminda cu tin nutriente. Kiko men cu nutriente? Vitamina, mineral, antioxidante, etc. Despues di esey, ki ta sigui? Bon, si ta Si tin breakfast e dia dan ta. Ki breakfast ta por ehempel? Webo, cuatro webo cu berdura, e berdura mi ke mene por ta spinazi of un green, un green den djele tambe. Y si ta toca por ta un slice di spelbrood, si no ta gewoon e webo. And that's it. Bai bai trabou y si ta un dia normal e ta depende kico ta toca, e por ta pisca, e por ta Salmou, e salmou ta busca e wild caught na na Bersa. Sí, sí. Cual ta tremendo, mi tin un amigo einan cu ta zorg pa pisca, ora e mes ta app cu tin pisca, dus ta di bay busca, dus y bo tin alin, y otro cos tambe, nos a stapa full for di Carni. Ja, di carni, pero tambe no hasa. Dus nos a busca un air fryer, un grill y nan. Magic, sí, sí. Y oven. Yeah. Air fryer, si nan busca un air fryer, si bo no tin air fryer yam'é. E ta the most sold kitchen tool e ultimo dos, tres añanan. Y si bo a bisa bo tin un fast despues lunch, ki bo ta, bo a bisa bo fast digesor awe merdia pa mañan binticuatro ora. Ki bo ta tumando durante e oranan di ayuno? Bon, mi ta bebe e Himalayan salt, mescl'é den awa. Ma mi splica esey, Himalayan salt ta door cu ora bo yuna bo mineralnan ta drop y e swak bo ta sinti no ta falta di cuminda, bo ta kere cu ta hamber bo tin, ta bo mineralnan ta drop. Anto bo ta bebe Himalayan salt den awa durante binticuatro oranan ora mester y esey ta boost bo back up. Kico mas? No, y ya, esey. Bo ta bebe koffie? Mi ta bebe, mi ta gusta koffie, pero mi ta mainta E prome siman ora ku ta detox ku no tin kofi ta manera esun di mas challenging pero bo ta kustuma kuné tambe pasobra e kofi si mi ta bebe kofi i na trabou mi tin bai ku mi mesun mashin por ora tin mester mi meta traha mi kofi daran pero i sin i sin suku gewoon preto sin lechi korekto sin lechi nada di kofi mester ta sin suku i sin lechi ni stevia ni Nada. Mas puru e koffie ta, mas e antioxidant dje koffie tin chance di traha. Once bo add algu na e koffie ei, bo ta mata e beneficionan. E ta bai smaak mas dushi? Si, pero bo ta bo ta mata e beneficionan. Um, um, i kon bai di 48 ora dia basera? Ta ta duru, dificil, baña hamber, dolor di kabes? Basta, e tabata ta e ultimo, nan ta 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 manera duro, pero Not impossible, pasobra atrobe bo ta kai ariba loke si bo mag usa, dus bo ta us'el i bo ta. I si si nan come rond di bo nan ta hasi bo nada, bo tin bo ta full controla. No, mane ya mi yu muhe e ta train tambe, e ta hasi ballet, dus e ta bin e ta gewoon e si ta come algo i nada anto e ta tenta bo kuné pero. Si, pero nan ta hasi bo nada. Nan ta hasi nan ta hasi nada. Well Jorge, mi ta kere, mi ke prome ku tur kos gradesi bo komo mi prome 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 guest den e podcast Ban Papia Salud. Manera boso a por skucha di Jorge mes, el a baha entre otro dieseis kilo, el a ser detektá ku un tumor na 2015, awe no tin tumor, el a bai di seis medikamentu pa un medikamentu. I simplemente no niks ta maken ku Rene, Jorge a tuma un desishon di follow un healthy lifestyle. Ami ta djis e pipita ku a yud'é, pero e healthy lifestyle ku ta enserá ehersisio, kambia bo manera di kome, move i ayuno a pone awe ku Jorge ta full un otro hende, ta un hende saludabel, un hende fit. E ta bai kore su promé karera despues hopi tempu sin kilometer djasabra bo. I tur esaki ta posibel simplemente pasobra el a disidí di hasi un kambio kual abo tambe por hasi. I esei ta e mensahe di e show aki. Un bia mas mi ke gradisi Jeff di Soppy Mac Studio ku a follow tur e programanan ku tin riba Soppy Mac Studio pasobra tin yen yen di podcast sumamente interesante i mi ta kere hopi balor ku Jeff ta trese pa duna otronan chèns di trese nan notisia dilanti den e kaso aki Ami Salud. Jorge bo ultimo palabranan? Personan ku ta wak. Na prome lugar mi kier a gradisi bo, mi ta nos ta sigui konta riba bo support. Sigur. I no tan papia pa mi so, nos tur ku ta den gym i ku ta esun ku ta train pafó. I wak mi ta haya kaminda ku mi por yuda, mi ta haya inisiativa aki unu hopi bon pa konsientisá. Juist. Nos hendenan aki na Aruba ku moveshon ta hopi importante. I ku si bo no tin moveshon bo no tin salud. E ta bira un. Done. I si mi wak ku un bril di ekonomista, e ta un gasto ta. Suma grandi ku nos tin, right? Eksaktamente. E ta daña nos nos domestic product, mas gasto na dokter, mas mandamentu afó, terwijl ku e plaka por ta por wòrdu usá hinká den otro ku i mi. Skolnan, kareteranan, proyektonan, si. Konan ku ta beneficia nos pais nos pais y nos hendenan nos hendenan correcto. Si, si. Jorge danki danki abo pa a presencia e prome podcast Ban Papia Salud mi ke invita bo mi ta bai ta tur djaweps seis ur y mei aki nan na Sopimax Studios ku un podcast claro riba e tema di salud dus mi ta wak bo otro siman pasa un bon nochi y te otro bia.